Hey. Aya. Hello guys, good morning. Welcome to my new vlog. To so moikhan kote jabole ase, apni khan thumbnail title saina jani jaisila. To so moikhan utha to morning uthise, rati andhara hoise to ujala hoise. To bhat khan banai na tiffin bukina loi jabo lage na, tate to kunla ama bi nai banai na rakhi bole. To so moikhan bhat sabji banai loise, pack kuri loise, kha olop olop khabo, moi jun sathi aru moi ase. To olop olop khai na ulabo. Sathi khan bi town te rukhi ase, town te moikhan sob manu mili na ulai jabo. To moikhan bhat khai na ready hoi na rasta te log kuribo. Bye bye. So sabi bhai, biker khan sob jama hoise. Apache, scooty duita jai ase. Pulsar, Splendor. Hi koi di. Moikhan la rider team khan ase etu khan. Hi koi di. To ekta bike etu bi jai ase. David, hi. Hi. Hi, hello. Don't subscribe. Moi jun la helmet na, moi jun age ulabo lagibo. Taikhan sob la helmet ase. Toi hi koi di. Cholo. Sob manu jai ase. To rider moikhan etu shuru kuribo. To bishi dust kha ase, bhal rasta nai de na. To moi etu moi la chest belt la set up kuri lo, etu piche log kuribo de. So ride carefully, so moikhan ulai ase. To microphone te moi la awaz bhal para nuhune, kile koile moi la etu phone la kiba tu biya ase na. To olop biya ase, to keneka hobo moi check kuri sabo olop piche te. To apni khan ride enjoy kuri. Etu bosti la naam ki ase? Bosti la naam? Etu bosti la naam? Etu bosti la naam? Laurang bosti la naam? Oh. To pehle ki par ase ja. First nuksan moikhan la cable bhangi jaise. Sob manu yate rest. Etu Mount Pona, Pona mountain ase etu, moikhan poila utha la. Nuksan ho gaya. To etu para ase, moikhan ifale jabo. To moikhan yate rest kuri ase, etu para ulai ase. To Ben Raja tu ifale ase de. To moikhan jabo sida. Sob manu ready. To vlog banabo naparibo. Sathi para vlog banai ase. To aste para ulabo. To kene koi dibi aji la. Bishi bhal ase. Aru moikhan aji jabo koa toh ekdom sapna nisna thaise, ketia bi najao nisna bhabna kurisile, hoile bi aji jabo pa toh ekdom bishi khushi pai ase. Sathi khan sob mili na ase. To sob manu bi ekta mon hoa karne jabole ase. To bike bi side kuri de scooty. Aru etu sabi, etu poila tu etu bia ase, rubber para bani dise. To etu sathi la Hayabusa. Hayabusa etu ase. To Hayabusa loi na jabole ase to. To tai scooty chari dise, scooty to dada lote. To bike loi na jabo. Etu ba utu gate ba banner uthe. To etu bike bi modification kene laise comment kuri. Sathi la bike ase. Hayabusa loi na. Moi laga view la dikhai na. To. So, tate jai na log kuribo, rasta phale de. Let's go. So, adha rasta te rukhi na ase, apni khan ke jaga dikhabole karne. Sathi khan ahi ase, duijon tu jaise. Rangkhang sai. Oh, chakka wala Rangkhang ase etu khan. Eman kiba ase. Tate para landslide khan hobole bohi ase. Eman niche niche ase, jaga nai. Sabo paribo. Oh, etu ase parent tu. Etu dikhi ase. Rangkhang. Oh. Etu karne manu khan ahibole olop bhoi kure na. Eneka hoina thake. Solid na? Oh, etu mountain tu eman dangor. Masti view tu. To, moikhan kote jale bi parent tu eneka view khan sabo pai pai. Ami khan sabo pare, etu girise koile na, ma kosam hadi bi napa. Etu girise koile mistake pai side phale tu jabo nalage. To eman Rangkhang ase naparibo apni khan. Etu kiba kuribole. To view tu eman moja. To apni khan ke dikhabo. To dust dust hoisila, moikhan tu helmet laga nai. Aru back side te bohi ase, eman dust khan ase, chuku khan tu pura bikhai ase. Sabo paribo apni. Woohoo! Niche la sai. Dangor gari khan ahibole tu bhoi kuribo to. To didi khan bi kot aise na. To bishi kiba ase koina. To thik hai, sai lo. Aru bishi bhal bhal jaga ase. To moi la etu first time ase long tour tu. Iman dur ja tu bike pra na. To aru parent tu etu Indian North East te tu bishi bhal view sabo paribo. To apni khan so sai thaki etu view khan. Apni khan karne etu apni khan ke dikhabo koina moi khan bi ala ase. To utu ase parent. To log kuribo rasta phale de. To bridge te ahina sob manu photograph kuri ase. To photographer tu etu. To moi khan khichi loise. To etu ase bridge ekta. Bridge tu aru utu te didi khan koa tu uphale ase koi ase. Stay pa jabo. To jaga khan tu sobse sundor ase. Eman bhal ase jaga. Sob la bike bi khotom hoina ase. To etu bike la tu etu bhangi jaise etia. Ekta enika thakise, bhangi jaise. Post kuri thakile. To sob la bike bi ready. Tai la busti ja ase, khushi sa tai la smile tu. Smile tu na ta ase. To rasta log kuribo de. Moi khan etia olop kotha sotha koina ulai jabo. To etu moi khan ki busti, etu ki busti ase etu? Ha? Inam village. Oh, Inam village aina ase. So sorry. So cave uphale pa ase. To etu sai, etu sabo paribo. Niche te dikhisila? Manu khan koa tu etu ase. Eneka aina. Iman choto aru iman deep ase etu. Aru phale sai view sai. Etu ase sai, iman deep hoina. Jaga na, etu ase cave khan tu sai. Picnic place. Tupiki River. Ase. Iman maza. To To etu para cave gusi bola koi ase. To ephale ki bosti jai najane. To photo shoot hoi ase, sob manu photo shoot kuribo yate. Photo bi kiman bi lobo, 100 bar nishina hoisile photo loi thaka toh. So, sob manu etia cave gusibo bisari ase. Keneka rasta keneka? Bisi bhal. Keneka? Solid na? Keneka? Rasta third class. Ye baat, ye baat. Sabo para. Etia pani giri ase. Oh, sorry to. Oh, camera te iman bhal nidikhela hoile moikhan sa tu na, ki kobo. Moja lagise, moja lagise. To itu ase kua tu. Itu chenda manu khan kot aise itu. Itu camera, oh, itu chenda ase manu khan kua tu. To sob kala dikhi ase, sabi, eku nidikhe. Pura kala kala dikhi ase. Aru upor te pani giri ase. To upor te uthibo bhoi lage. To sob manu punchise. Etu bike khan sob yate rakhi na ase. So, moikhan iman bhal mechanic hua karne itu bike la carburetor khulina bana thakise, tai jun aha karne start hoise bike bi. Nohole toh aji tate camp banai na bohibo thakisile. Oi, sabji khan tu nalobo? To sabji naloi na ja ase moikhan. Sabji duri na. Aise, to bosti to eneka ase. Dukh sukh hole ahi ase, bishi dukh paise. To apni khan ke video te aste aste dikha karne ase. Lamba tu bishi lamba ase rasta tu. Ki? Mon tu bishi late aise. Kiman baji hoise? Timing thaki, timing thaki. Jaga sai iman bhal, green nai na. To jaga keneka lagise comment kuribi de. Oh, utu ship sabi dikhise na apni khan? Oh, sai. White, white color ena etu ship ase. To ship la ghor tu etu khan ase. Ship farm. Jaga sabi. Woo! Kene lagi ase tate etia aina? Moja. Eneka jai na. Ai, yale, etu jaga tu na. Ship tu etu dikha na. Moi khan Nepali kotha te etu ki kobo etu? Ai, ki koi etu? Parise moi. Etu ase sai. Nepali ba ki koi etu ke pahori jaise moi. Ase mangso khan. To, kha bise. Aram pa dikhalo. Iman etu ase, busti manu eku kam nai sala. Are manu etu video bana ase sala tumi. Kotha koi ase etu nahuna. To etu jaga bhal. Oh, wah, kiman bi slip ase etu to. To, ship sabole na bisaru kote. Na, ifale eneka sabo to. Ship tu ekta bi nathoka ase. Ekta bi nathoka ase nai. Pura dikhi thaki ase, etu nathoka ase. Ship tu nidikha hoise. To kote jaise o? Eneka bisaribo lagibo ship ke. Ship bi komti ase koi ase, etu tu muri na na, bemar hoi na. To komti howa karne olop group thaki to group tu ifale ifale jai jai. Etu group ke bisaribo bishi time lagibo. Jaga dangor ase, jungle te tu najabo tai khan na. Eneka side side te birabo pare. Yate bi nai. Upai nai, shift nai. Na, etu nasai na ghor jabo aji to. Phone te moi olop to capture korise. Hoi, hoile usor la to para nai to, usor te lagisile. To ja ja, sorry guys, etu video karne. To apni khan ke shift tu dikhabo para nai. To next time bi ahibo, etu Christmas noa age te. To bosti ase etu. Sabo paribo. Etu ase view point, tate uthi na apni khan ke view dikhabo. Etu la, etu bosti tu maiki bi nai oh. Sabo paribo. Mountain khan, sundor sundor mountain khan. Aru etu Manipur ase, ki ki ase najane, bishi bosti ase. Naam bi najane moi khan tu. Phasi ase na? Olop kapra bishi dali dile to moi tai to ulai dile. Aru volleyball kheli ase etia chokra khan. To etu ase view point. To sob tu nidikhe, nidikhe. Moi khan o phale jai na bhat khan khaise, tate enjoy korise. To video tu iman te end kuribo, bishi lamba hoi jabo. To apni khan video bhal lagise koile subscribe kuribi, aru notun manu aina nina video saise koile to please subscribe kuribi, aru watch kuribi, share kuribi. To etia moi khan ulabo, rati te punchi wala ghor tu. To iman te video tu rakhibo.